Monggo. Ibu, Bu, ini mau motong. Ini mau motong apa? Di belakang sini, Bu, kalau ingin ini. Di belakang anten sini, Bu. Ini mau bapaknya. Mau bapaknya. Nah, Biar naik di sini. Nomor 25 kemarin semua, Pak. Untuk pasukan batik. Ya. Untuk pengajian atau pasukan batik, saya minta untuk belakang. Pak, hei. Boleh, boleh. Iya. Ke dalam, satu ke dalam. Saya takut saya. Eh, emak, itu gede banget itu. Itu lun. Lun, gede banget lun. Aduh. Oh, iya mati dia. Eh, iya mati. Eh, kok. Ih. Eh. Bang, bang, ekor gigi. Bang, sono bang. Kemana dia? Hei, gua kaget. Udah biarin, biarin. Bangun jam ini gua kaget. Nih, nih satu, nih. Eh, tiduran. Eh, mati. Eh, mati. Mati. Eh.